pemuda dikelilingi oleh tumpukan cita-cita. Ada banyak yang diinginkannya, tak sekedar bagaimana menggapai masa depannya, tapi dosa pun ada di sekitarnya. Godaan-godaan kenikmatan kehidupan begitu luar biasa, seringkali membuat pemuda terpuruk di sana. Narkoba merajalela. Akhirnya nilai-nilai hidup benar tumbang sudah. Maka tanah air pun menjadi kesedihan, karena yang tercatat bukanlah kebanggaan, tapi kegagalan demi kegagalan, karena tiada penguasaan diri. Tanah air menjadi penuh derita. Tak ada sepertinya yang diharapkan dari sana. Itulah kesedihan yang sangat menyedihkan, yang tak seharusnya terjadi dalam kehidupan ini. Pemuda seharusnya menjadi harapan bangsa, mengatakan tidak pada narkoba, menolak keras kemalasan, ketidakbenaran dilawan. Maka pemuda akan muncul menjadi pemimpin yang membanggakan. Tanah air kita akan jaya. Sang pencipta telah memberikan tanah air yang luar biasa. Gilir kita untuk menjaganya. Jangan pernah lengah. Karena itu, mari bersama-sama, hai pemuda, berjuang dari hari ke hari untuk mengangkat harkat bangsa. Bangga dengan tanah air. Tak pernah berhenti memberi untuk kemajuan negeri. Sing-singkan lenganmu, ayunkan langkahmu. Pemuda, penanggung jawab tanah air, penjaga yang setia. Bersama saya, Bigman Sirait.